Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Tabi bala peninga mayuh sama begulai baru kitai baka kelemai tu. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai nganti aku nganjung tampung ensera anak Keling Ngayau ngagai menua anak Raja Remaung tu. Nya alai 22 tusun ke udah lalu aku begulai enggau kita tu aku datai baru lemai tu menyadi nusun ke kita tusun ke 23. Aram kitai sama mending ke iya peninga. Nya alai ba ujung tusun ke 22 sida iya ninggal ke rumah panjai malam. Sepengudah randau nya tadi ke enda putus randau nya. Em sida ke ka belaban entaruh lalu bedau. Huh. Ka nya nganti nyabung memunyi ku aku. Nya alai meda kenaya sida nyabur sebayan ke mupuk ari rumah panjai. Pandak atak umpang ansi enggau kelimbat darah mega lalu nitih ke sida iya mulai ke terimpu agi langkau. Jeliah ke dipadah ke aku nya deh, iya mit gamal tang menya mah laban ajih orang Panggau tu nulih ulih kira kitai. Nyu besai chukup endar endur sida iya. Em. Nya meh nyu begelumu sida malam nya. Dia deh bela nanya ke penemu pangan diri. Keni gaya ti unggal, keni gaya tu menyadi, keni gaya tu aya pia meh nya. Nadai nya lah sebut ku sapa ke bejaku macham nya menyadi au tauka kerandau ga sida mayuh. Nya alai penemu ke dipansut ke siku-siku sama bela madah mega entah meh kitai enda nemu. Ti sida betubuh mensia baka nya ni nya bangat ulih ngelaban kitai. Ooh anang kitai ngerunding baka nya. Maya sida ke betubuh mensia amat lemi dipeda kitai nyaut baka kitai ke mensia. Tang, nya mah aku enggai enda madah pia ko Bujang Tawang bejaku. Laban aku teleba ga meda, aku teleba mega ninga. Dia deh semua utai tu enda ulih disebut tua baka mensia enti sida udah ngarung diri empu. Kelebih agi bujang rait nya enggau pichak sepiak. Enti tua iya udah datai, orang ke ngarung nulung mandung ari niang apai bujang rait suba. Haa. Nya ke pedis. Nyadi bala bukai lalu ninga beratika semua utai ke disebut Bujang Tawang. Ga Bujang Tawang ke lama agi di menua nya nemu agi. Nyadi nya bos bayan tu iya nemu tang iya enda mayuh jaku. Iya semuti meda bekeni pendiau bekeni ko atur bala ke bukai nya tadi iya berati ke siku-siku perening iya kiba kanan. Nya alai Bujang Lang iya ke duduk nyandih semak nyabur sebayan iya lalu bejaku munyi tu. Bekeni tu aka. Kitai entah maku tu bejaku pedih ke ka disebut. Amat meh semua utai tu enda asai ke delangit. Tang menya meh menua remaung jelu setengah antu setengah mensia. Pia ku Bujang Lang bejaku enggau iya. Anai rauh diaku. Kitai meda, kitai ninga. Enti ke sema ke tinduk pending, pending anang ngasuh tinduk. Kitai bejaga. Nya meh sida sama bela ngasai ke jaku emparan nyabur sebayan ke munyi nya. Reti nya tadi, ooh enda sengapa munsuh da menua nya taja gema gamal tak beli-beli pendiau. Huh sebuah maya sida ke datai. Ga nya pengidup mensia sida iya deh. Ti sida deh ngantu diri empu. Lebih ari nya, ga kita ninga suba ba ensera Emparan da menyadi sumpah gerunung pesaka tuai nya. Semadi Keling enggau Kemping Padi munuh Raja Remaung. Diatu Keling enggau Kemping Padi seduai iya kada ke ngenatai ke diri empu deh. Nya alai nyudah kenang kitai Bujang Langai Tingang. Iya lalu ngansak ngagai apai iya. Beketu jaku Tingang. Apai, baka ni asai apai dalam runding di. Kati enti kitai kira meh beketu randau manah. Taja pen udah belaya lama dendam sida iya enggau bala kitai sigi amat enda bula ga apai sida iya parai. Tang, enti sida ulih dansa ti sida ulih merening ke jaku kitai. Kira atur meh laban utai tu bedau. Pia ku Langai Tinggang meh nelap ga anak nyebur sebayan tu. Uji kita berati menyadi eh. Bemunsuh enggau orang nentu ka itu. Huh. Nya alai bala bukai lalu merening ngagai Langai Tingang. Engka runding sida iya takut. Dini iya ka takut enda. Nya alai nyabur sebayan lalu nyaut ngagai iya. Begetu ku tu dom. Ditu aku madah ku mantang ke jaku. Remaung dom tetap remaung. Remaung najau anak mensia. Kila ila enda ulih dikenggai ke kita bayak tubuh aku tang tubuh bala kitai ke dudi serak ke dudi. Sida iya deka nyadi mensia ba dunya nyata ukai semua ulih diau demperan panggau. Dia degetah darah bala kita tu. Ngachir iya dom serampur menua. Bayak ke kita pulai ngagai menua orang uchu anak kita ila nguai kini. Nya utai kena tau enda disagam dudi. Nya alai ba entang tu ti kita nanya penemu aku sigi nadai chara bukai meh kitai. Ti ulih delus tus ke kitai nya banak manah agi. Nya meh chara ke badas agi. Buji remaung bukai nadai temu kitai endur sigi tu ke ngachau. Nang ta ari pendiau aki ini aku. Ari aki ini tuai aku suba. Nyentuk ke ngachau indai aku empu. Semua mah. Nya alai lagi meh kita nemu, lagi meh kita meda enda lama. Enti bulan nya segala penuh tiga malam. Malam tu, malam pagila, malam lusa. Tang malam pagila kenang tak tengah-tengah endar sigi maya tu orang agih bebunuh. Nasit deh uchu ulih bepadah suba. Pia ko Nyabur Sebayan malik ngagai Ansi. Laban Ansi ke madah ngagai Langai Tingang deh semua utai. Ba baka ni ku dapai pia ko Langai Tingang nemu mereti nya. Nya alai semua menyadi nganti emparan Nyabur Sebayan nya mun hari nyudah majak malam. Dia emparan lalu mejam ke mata iya. Lebuh maya emparan nyebur sebayan ke mejam ke mata dia iya ngasai ke orang bukai mega ngasai ke langkau asai ke digusak. Tanah asai ke ka berenyang, ribut asai ke bepuput ba menua nya. Uji kita sama enggau ke pejam mata kita ngasai ke pia ku nyabur sebayan menyadi. Nya alai aku ngeleka ke dulu sida nyebut sebayan ke mejam ke mata tu menyadi nama kebuah utai ke nyadi aram kitai ngenang bala bujang rayat ke rumah panjai. Nya alai sepengudah bala bujang tawang tu tadi deh ke padah sida orang langit ninggal ke rumah panjai dia deh bujang tawang baum enggau sida iya serumah. Semua mansut ke penemu magang magang magang. Nya iya nimbal. Malam amat meh kitai kering. Tang ukai semua kita nya ke ngembuan penemu baka tuai iya pichak, pia ku iya. Nya meh tuai, enti semua kami tu enda ngembuan penemu baka seduai. Bagi meh, beri meh. Getu maya kitai ngetan ke palan kitai tu. Mayuh suba bala ke ini kami tu dikereja ke bala sida nya kelebih agi emparan nyebur sebayan nya. Nadai patut bangat kering ari kitai. Orang ke kering bala apai indai iya suba orang ke tuai kada enda udah parai nya deh engka tak siku iya aja agi bedau. Haa. Nya deh pelaba ke menyadi. Nadai nya bangat gayu deh. Puluh taun ke udah lalu. Tu umur kitai. Pia ku sekeda. Huh. Kira meh ngambi ke bujang rayat bebagi penemu meri bala bukai. Nya alai tugung bala orang lelaki maya tu amat mayuh enda deruai. Dia dipichak sepiak bejaku ke Bujang Rait. Amat igat enda tau enda meri tua. Semua enda tau enda ditanam ke bulu tua kitai ke nyaga menua kitai. Enti seput mensia kitai lenyau dia seput jelu kitai deka nampung. Enda ngawa. Nya ga penemu kitai kena tau enda dikena. Pia deh ko pichak sepiak. Nya alai menyadi laban bulan majak deka mansut kediri empu. Dia deh Bujang Rait iya lalu madah ngagai bala bukai. Kita anang ninggal ke rumah panjai anang guai sebar kulu kili anang guai. Nganti aku ditu laban aku ka ngadu ngadu ke semua utai ngatur. Aku meri kita au tang tan ke palan tan ke menua kitai tu enti kitai menang nyabung tauka alah nyabung dua-dua pekara tu enda tau enda dikelebus kitai kitai munuh emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan enggau bala sida iya empu. Nadai siku sida iya tau nyingkang bayak di tanah tauka nerebai ke terimpu pulai ke langit. Kingat ke jaku aku. Nya alai sepengudah iya ngengkah ke jaku nya meka nya menyadi nya bebala bukai diatur picha sepiak bejaga uhh kelebih agi di rumah lalu sekeda mega nya tadi berati ke bilik ngetan ke palan dia da bujang rait iya lalu tama ke bilik iya. Nyadi kuma mit enteri langit enggau empulu lilin. Semampai tuchum ga merening enggai ke temu deh. Enda balik ga mua seduai iya nemu endar ga seduai iya. Lebuh ke mansa dua iku nya tuchum ga puja rait. Tang iya lalu niki ke sadau menyadi. Nya alai pengawa iya ke niki ke sadau dia iya lalu mubuk perabung rumah panjai. Iya tu tadi sekira ka ngangauka utai ke patut nulung mandung. Nya alai dangkat kia bungkan peti enggi niang apai iya suba enggi Garai Raja Remaung. Semua bisi dia magang. Nya alai semua utai nya lalu ditanggung iya ke kulit hari ke. Luar tulang perabung iya lalu niki ke atas laban iya ka nunga tenggau panchar bulan kembung. Sekira ka ngadu ngintu terimpu mih menyadi ti baka nya. Nya alai gagong kulit remaung enggi iya peda nyerenggat bulu menyadi. Tai idup gamal kulit nya gagung iya lebuh maya iya masuk ke nya ba bulan kembung. Puh ni amat techelum enda nemu ku agi. Dipasuk ke iya nya menyadi nya metaring iya pansut mega lebuh maya masuk lebuh ke ngena gagung kulit remaung nya. Iya lalu niki ngagai perabung kulit mua hari denya baru iya ngatur semua utai. Dinga Bujang Tawang, iya lalu bejaku, Lebuh maya bulan nya tadi majak tumbuh mansang besai tenggau bulan majak terang di langit mingkai. Tu ke ngasuh ribut ke puput ke dasai ke orang ke delangkau. Iya ke bejaku. Sapa antu, sapa jelu ke ngarung ke nulung niang apai aku. Ke telah Raja Remaung ke ngempu menua tu. Tu maya aku ngayanka semua pengaruh gembar tubuh enggi niang apai aku ke tulung ke saup kita. Nya alai ngena tenggau bulan pegari iya ke tampak ke malam tu. Tu meh chara aku ngkira, tu meh chara aku minta. Minta semua utai tu bisa ngambi ke dunsut aku, ngambi ke dibagi aku enggau bala sereta kami serumah. Nya alai pengaruh gembar tubuh tuai tu diberi Raja Remaung mega dunsut aku lalu tu deka diirup aku. Nya meh peninga maya tu. Bujang Rayet ngangkat ke siti puchung. Nya meh puchung ke amat bisa. Dia puchung lalu dibuka iya angin lalu bepuput musin menua nya asai ke dipangka ke biau balai. Ditunga ke ngagai bulan ketumbuh pegari di langit mingkai. Enda berasai ne menyadi dinga lalu negung da munyi remaung. Bejurut tiga kali remaung negung iya lalu ngirup ai ba puchung nya. Nyentuk ke mata Bujang Rait mirah mansau kukut iya mega majak panjai. Nya ke tanda semua utai nyadi. Nya. Tu ke dasai sida emparan menyadi nyu kitai nyun mulai baru ke sida emparan ke telangkau. Lebuh maya remaung ke negung tiga kali dedinga sida telangkau jeliah. Apu. Huh. Pengayau Bantin enggau Bujang Kelemai Mandai ninga semua utai ke nyadi. Nya meh sida semua angkat menjadi bediri. Jeliah enggau anak anak deberap jeliah maya nya dipampul pending enggai ke ninga nya. Enggai ke nangi enggai ke takut. Huh. Nya mansi Bujang Berani enggau bala bukai enti sida iya amat mensia ke kurang penemu sigi nyerenggat bulu pala. Dia demparan nyebur sebayan kenu konsera iya lalu madah ngagai bala bukai. Kita bukai dalam langkau. Dom. Aram enggau ku pansut. Tua meda gaya hari. Pia ku jaku iya ngagai Bujang Langai Tingang. Nyadi kita bukai anang pansut. Ke meda Igat aja ulih pansut. Dia deh lebuh emparan nyebut sebayan ke pansut, Ajung Raja Burung iya mejam ke mata mega menyadi agi mejam ke mata. Dalam ati iya, iya betelai munyi tu ngagai aki iya. Ni deh aki Petara Kayau ke dikelulu ke ngena leka jaku. Ditu kami diatu aki di menua Raja Remaung. Jarang aku minta ngagai deh aki. Ulih dipadah ke ari sepuluh semina sekali ke udah. Tang diatu aku minta aki. Enda ibuh aku ngena piring laban aku uchu di. Jaga ke mata ke bala kami aki. Anang ngasuh kami lela, anang ngasuh kami naya, anang ngasuh bala kami lesi bebadi. Tu telai aku tu aki. Telai uchu di Ajung Raja Burung. Pia ku jaku Ajung menyadi minta ba aki iya. Aki Lang Sengalang Burung Jugu Menaul Tuntung Petara Kayau. Iya empu pengasai ke semua utai nya tanah sai ke berenyang ribut majak bepuput. Nya alai emparan nyebur sebayan ke ngemai Bujang Langai Tingang pansut seduai lalu malik ngagai sepiak agih endur bukit nya meh seduai meda utai beapi-api. Ngenatai ke terimpu ari tuchung bukit nya menyadi lalu seduai malik mega ngagai endur rumah panjai nya seduai ulih ngasai ke utai ke bekenaya besai amat diperabur rumah. Amat tenyum urus Bujang Langai Tingang emparan nyabur sebayan maya tu. Nya alai aku ngeleka kitai menyadi au. Anang irau bisi awak kitai nyambung iya. Tu Masiri Danji Panggau Libau. Hah. Pama nya. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.